Stop, him dead, yuh know. Somebody weh deh right deh so dead. Dem nah pump again. Stop the nurse. This one. So how much a dem deh seh, I think? Oh God Almighty, yo. Do weh yuh can help dem, daddy. Help who yuh can help, daddy. I swear to God, yo. Bwoy, people, Lionel Town nuh good again, Taratin. See dem people a Lionel Town Hospital wid dem. Nobody cyaan go in. Dem about six or five persons right now. Either on a gunshot wound or dead right now. Dem about two probably dead right away. Yuh understand? Lionel Town, oh, Jah Jah. Father, cover dem, God, cover dem, all dem, cover dem, Jesus, cover dem. Under your blood. How far are they? How far are they? Oh, dem stop pump dat one, like dat one a gone home, daddy. Cover dem. Panda, fight, bwoy, fight it. Fight it, bwoy. Fight it, Panda, fight it. Shooting, oh my God, in Lionel Town. Whole heap a children, nobody nuh pass 18 year old. Wi nuh crash and dead get gunshot. Him dead, nuh, Joe? Jah know. Dem see mi already. Bomba, daddy, Jah know, yo. No, mi nuh know dem. Mi know one a dem. Mi know a likkle girl. Jazza, him ting deh, toxic this likkle girl. The one weh gone, I want you to do up a shop with me. One a dem carry guns. Jah Jah. Tell yuh, youth. Yuh see, a set up dem a come from. Grave digging. Oh. Dat nuh nothing fi do wid mi. Dat nuh nothing fi do wid mi. If a mi, my friend, dem, dat nuh nothing fi do wid mi. Weh him do nuh nothing fi do wid my action. Or fi him action, nuh nothing fi do wid mi. Jah know, people. Look deh, the amount a crowd deh a Lionel Town. See Lionel Town deh, people. See dem. Yuh alright wid mi, fa? A TVJ unu a go pon, eh? TVJ deh. Dat unu a go pon. Hospital full, I swear to God. People live right now. Pickney a dead like, whoa. Be a bawling, it's a sad time, I swear to God. Daddy, a first mi ever see so much somebody a Lionel Town, and a nuh like, and a nuh like back inna di days when helicopter a come and sitten, daddy. A true, man. Couple people over deh so. Couple people cross over deh so, brother. Amount a people weh deh so, brother. Oh God, youth. But dem seh five a dem did inna di car. Whole heap a dem. Just five or eight mi seh inna di car. Come from grave digging. Whole heap a dem. Yeah, di police a tap dem and dem nah tap mi here, daddy. A tap dem, tap mi here. Dem shoulda tap still, yuh see, but mi nuh know, daddy. Mi nuh know weh fi seh, daddy. But when dem shot di fire, chase di car. Jah know. Terrible, daddy, I swear to God, yo. Mi know a likkle girl, mi know Taxi, him Taxi Base likkle daughter. Cool, man. Yeah, mi know fi him daughter. Yeah, pick up it, dog. You know, pick up and put it on thing. It deh pon him, man. It deh live, man. People, di amount a people deh a Lionel Town right now. Amount a family weh a bawl right now, I swear. Yuh know seh one right yah so dead, yuh know. Yeah. One weh deh right yah so dead. And three gone inna ambulance already. And there must be two more inna so. Dem a two, yuh know, must dead too. That's why dem nuh probably move dem, nuh Joe? Di ambulance did a come, yuh know, dem a call di next ambulance. Fi come back fi dem. No, dem look like dat one a dem, 'cause mi see dem a pump up it. So dis a man daughter inna it too? Oh. Boom ball. Yuh daughter? Yeah, man, him seh fi him daughter inna it. So probably him daughter deh so wid somebody else. Him daughter and di next youth weh dead look while deh yah so. And Toxic Bass daughter gone wid di next two youth dem. People, we're in Lionel Town right now at the moment. You know, di crowd big, di crowd, like, crowd is so big. Swear, Lionel Town. Alright, dem seh, mi tell unu weh mi hear. Allegedly, di one car coming from, I think, ES direction. Police flash dem light, trying to pulling dem over. However, I hear they did not stop. That's what I hear. Right? I don't know what happened. And shooting, I don't know. Nurse dem a cry deh. Like di nurse dem a bawl, yuh know. Jesus Christ. See, yuh know. So di nurse dem a bawl, yuh know. Dem a work pon Congo now, dog. Yeah, dog. Mi nuh know dem, but mi see handcuff a go pon. Di youth dem right deh so, sit down deh so. Dem put on handcuff pon dem. Di one deh so dead look while, so dem move dat deh gone deh. Dante, don't know nothing. Dem put on handcuff pon dem. Tek off di handcuff. No, no, no. Nah, man. Oh, Dante deh. Who knife on? Naldo. Oh, mi know dat likkle youth dem, man. Gun pon di man dem, yuh know, bredda. Ooh. Hey, boss. Yeah, yeah. Do me a favor. Low line, low line. Mad, mad, mad.